A presto, a presto. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Suvonna. Ushla un raguasch. Tuvri! Tuvri! Hai dramma! Appa! Hai dramma! Appa! Appa, dai! Ushla un raguasch! Takar! Takar! Mai Shanchita takala. Kau' hap. Kau' hampa, dai! Kau' hap. Kau' hap. Kau' hap. Kau' hap. Kau' hap. Kau' hap. Ushla un raguasch! Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.